Çax û demê we bi xêr û xweşî bin guhdar û temaşevanên Radyo Bûyerê FM. Yê li me guhdar dike li ser pêla FM 103.5 yê li me temaşe dike li ser weşana zindî Bûyer Erebî. Bernameya Çirûskên Rojiyê xelekek din jî ji xwe em ber bi dawiya bernama xwe jî diçin destê me ji we nabe lê em çi bikin wisayî cejna Remezanê em ji niha dil we pîroz dikin. Heger sibe bi yan dis be jî ji xwe ez bawer im Seyda jî me berî ku em derbasî xelekê bin jî me behs kir ku îro îltîmas bibe yanî wê lê bigerin heger sibe eyd bi cejn be yan jî dis be bi Her her em dibêjin cejna we pîroz be. Hûn bi xêr û xweşî bin guhdar û temaşevanên me. Bernameya Çirûskên Rojî ye wek me got ji seranserî heyva Remezanê hetanî îro ji xwe îro roja xeleka dawî ye. Em ê xatir ji we bixwazin mijara me jî îro wê li ser cejnê be. Hêviya me ew e ku hûn demekê xweş digel me biqedîn û sûdê ji bernameyê jî bigirin. Bi xêratina Seyda bikin û mê dest bi bernama xwe jî bikin. Êvara bi xêr Seyda. Ser çava hatin. Guhdar û temaşevanên me heger pirsên we hebin îro roja dawî ye mijara girîng e û heger pirsên we jî hebin çi derbarî de bijî wê bersiva bê dayîn. Ji xwe 093 82 80 81 4 ev WhatsApp e weşana zindî bûyer erebî yê ku li me guhdar dike karin herin weşana zindî jî li me temaşe bikin û yê li me temaşe jî dikin li ser weşana zindî jî silav û rêz ji we re bernama me dest pê dike. Mijara me îro li ser eydê ye gelo çi wateya wê mefhûmê wê Li cem ola Îslamê gelek pirsên dijî em ê seyda bikin û eyd ji kê re yê em ê wê pirsê jî seyda bikin destpêkê jî wekû derbasbûnekê di mijara me de seyda çi wateya eydê an jî cejnê di ola Îslamê de? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Xwedê Teala rojiya we tev de qebûl bike înşallah û ji niha ve em cejnê û eydê li we pîroz dikin înşallah Teala. Heger sibe bê û heger du sibe bê taban felekiyen ji bo mesela tehdîda eydê ê me li cem me di îslamê de pêxember aleyhî selatû weselam gotiye somu li ru'yetihi we aftiru li ru'yetihi yanî ru'yetil hîlal. Hîlal eşşehr yanî. Fe îro 29 e. 29ê meha Remezanê ye. Îro wê îltîmas hebe. Îro wê muraqebe hîlal bibe. Wextê ku dîtin wê îlan kin sibe eyd e înşallah. Yanî 29 roj em ê bigirin. Ema wextê ku nehat dîtin hîlal îltîmasê de wê îlan bikin sibe rojî ye yanî em sih rojê me wê bikemilê û roja pey re yanî sibe çarşembe wê timamê Remezanê bê weke Xwedê gotiye welîtukmîlul îddete welîtukebbirullahe ala ma hedakum we leallekum teşkurun. Fe wê pêşembê înşallah wê eyd bê. Fe ême tehessuben em nizanin ino sibe eyd e wela di sibe eyd e. Îro me xwest mijara me ser cejnê bê û eyd û weke dibê meaniya eydê û mefhûmê eydê di di ola îslamê de. Taban Xwedê Teala dibêje welîkulî ummetin cealna menseken. Her ummetek mensekek wê heye. Taban ulema dibêjin dibê ew mensek bi e'yad yanî fesirandine bi munase yanî munasebe e'yad e yanî her ummetekî eydek wê heye weke tu bê munasebek wê heye. Pêxember aleyhî selatû weselam wextê ku hate Medînê wextê ku hicret kir ji Mekkeyê çû Medînê meyzand li wê dirê zarokê ehlê Medînê bi lebikê dileyîzin. Û li weke rojekî kêfê dikin. Fegote we got ev çi ye, ev çi dikin? Got ev ne rojek e yanî û li weke eydê ye, weke cejnê ye yanî. Taban eyd ji çi hatiye? Eyd ji ewd hatiye. Ji di vegerihê yanî her sal di carek dî dikerirê tê di wî wextî de tê. Fe pêxember aleyhî selatû weselam got leqed ebdelallahu bi xeyrin minha. Xwedê Teala tiştek çêtir daye me ew cejna qurbanî û cejna Remezanê. Ev her du cejn Xwedê Teala dane me ebdelenallahu bi xeyrin minha. Taban wextê ana em dimeyzênin cejnê misilmana, munasebatê misilmana daimen bi taetê re tên. Ew ew piştî. Piştî edaa îbadetê û taetê tên. Meselen Eyda Remezanê tê piştî mehek ji rojiyê û îbadet û yanî ew tiştê deriyê xêrê tê de. Cejna Qurbanî ya Eyda Hacî ya em bêjin ew jî piştî ku hecacî diçin hecê dikin û weke tu bê girêdayî ye bi munaseba hecê ve û her du du rukn ji erkanê îslamê ne. Fe eyadê me girêdayî ne bi taetê ve. Ji ber wilo eyadê misilman e yanî guneh û ev tiştê wilo tê de nabin. Weke xeyrî xeyrî ummet ew xeyrî şuûb yanî ino meselen dikin Fursetek ew derîk ji munkerata re, ji tiştê rezail re, tiştê ji fewahişa re na. Yanî girêdayê ana em sibehê em çavê xwe bal dikin roja eydê ser tekbîrata. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eydê, eyda hacîya de ser telbiyata lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerîke leke lebbeyk. Yanî eydê me girêdayî ne Bi dîsa bi taeta Xwedê ve û bi hijêkirina Xwedê ve û ew yanî menheca ku Xwedê ji misilmanan re daniye em girêdayî nebûyê nebe. Mumeyez yanî. Û tiştek dî jî yanî di îslamê de yanî eyd nehatiye girêdayî bi întîsaratê herbî ve. Mano dizanê xezewat gelek çêbûn di wextê pêxember de aleyh selat weselam xezewat hebûn û di exlebê xezewata de Uhud ya wehîd e yanî tê de şikestin ji ber ku biya pêxember nekirin aleyh selat weselam Xwedê Teala xwest bibe ders yanî ino heger hûn biya pêxember nekin aleyh selat weselam hûn ê bişkin fe yanî di cem me di îslamê de di ola îslamê de nîne eydek Girêdayî bi herbekê ve, ew bi xezwekî ve, ew bi întîsareke herbî ve. Ji bo çi? Îslam va tişta nakersêne di mujtema de. Îslam yanî hubbul întîqam û hubbud dîma û weke tu bê întîsaratê herbî ve ne weke tu bê naxeldêne di îslamê de. Erê di tarîxê de di sîra de tên gotin ke ke hedeth. Emma ino wella Xezwet Bedr ha Xezwet Bedr eyda wê heye û filan. Eywa ev na li cem me nîne ji ew jî me got ji bo xatirê yanî ne wê fêmkirin ino îslam dînekî muteatiş e ji xwînê re û ji kuştinê re û ji hurûba re û ji ve we înema gayeta wê Rehmet e û xayeta wê însaniyet e. Mana yanî xayeta eydê ew cejnê di îslamê de Wema erselnake îlla rehmeten lil alemîn. Fe dibîne yanî kêfxweşî ye, dilxweşî ye, surûr e, yanî arîkarî ye di nava navbera feqîr û têra de û îla axîrî yanî. Ya dî jî di îslamê de eyd nehatiye girêdan bi necahatê şexsî ve. Ino heta pêxember ve aleyh selat we selam nehatiye girêdan ino wella eydek xas heye bi eyda pêxember aleyh selat we selam ew fulan min es-sehaba Ebu Bekir ew Umar ew ev weke dibê emalîqetil îslam yanî nehatiye girêdan ji ber çi ew jî xayet jê ne ino îslam nel necahatê şexsî digerihê welakin Em necah el umme digerin, necaha mujtema û weke dibê milet tev de bi hevdûr binecihê, milet bi hevdû re bi ser bi ser bikeve yanî. Fe ti qîmet ji weke dibê mîlada eşxasa re û ji mîlada ecsada re nîne li pêşiya mîlad el muncezat û mîlad tiştê weke dibê Qiyam û hedarat û exlaqiyet weke dibê îhtîfal bi vana ye bêhtir ji mesela îhtîfal bibê bi ecsada ew bi eşxasa. Taban cejna Remezanê hatiye Xwedê Teala ji me re şeriandiye ino tekrîmeke û caîzeke ji we kesê ku yanî mehekî sax teabîn îro berî ez werim yek dît yekî got seyda welleh em teabîn. Ê min got ma tu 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 cinetê dixwazê exî min got birayê delal min got tu cinetê dixwazê ma tu dixwazê cinet wilo bi hesanî werê ekîd e yanî tu diçê tu herê mektebê tu vê qelemê bikirê tê bimeşê tê herê se'yê bikê tê bite'bê tê bi tê bixisirê tê tê bikelfê yanî fema baluke tu cinetê dikirê ela inne sil'atallahi ghaliye ela inne sil'atallahi el-cenne. Yanî fete wextê ku em teebin ekîd e ev em xwe ji xwarina xwe qut dikin, em xwe ji ava xwe qut dikin, em xwe ji şehewatê xwe qut dikin. Fe ekîd e yanî mechûd tê de heye. Teeb tê de heye, meşeqet tê de heye, em ê tî bibin, birçî bibin. Welakin weke wî yê gotî yanî ineke yanî tu rojî digirê gelekî çi menê go tu xwe birçî dikê, tu xwe tî dikê go înnî uidduhu lî seferin tewîl ez zanim çi li pêşiya me heye yanî fe em heziriyê ji wê re dikin. Fe heqa ji wa kesê ku ketin meha remezanê de ew dewra remezanê û medresa remezanê û tê de necihîn yanî rabin ji heqê wa ye kêfê bikin ino texerruca we ji wê medresê ji wê ji heyva Remezanê. Ji heqê we ye kêfê bikin ji ber ku weke dibê şehadê xwe standine. Ji heqê we kesa ye ew kesê ku meha Remezanê sax bûa îbadata, bûa qurubata, bûa limêj, rojî, xwendina Quranê, zikrê Xwedê Teala bi sedeqata wana ew hişt Ew wa hişt ino nor û hijêkirina Xwedê Teala bikeve dilê wana de, ji heqê wa ye îro kêfê bikin bi wê fedla ku Xwedê Teala ew kerama ku dayî wana. Ji ji heqê wa kesa ye ew kesê ku soz dan bi Xwedê Teala re ino yanî mulazema kitêba wî bikin û îbadatê û taetê jê re bikin, ji heqê wa ye îro ku ku bi Xwedê re sadiq bûn. Di meha Remezanê de ji heqê we ye îro dawiya Remezanê îlana kêfê bikin yanî. Fe maniyê Remezanê wek me gotî girêdayî ne bi îbadetê û taetê ve û ew cejn jî tê tekmîleya ji wê taetê de. Ji ber ku Xwedê Teala wextê dibêje Şehru Remezan ellezî unzîle fîhîl Qur'anu huden linnas ve beyînatin minel huda vel furqan Femen şehide minkumuşşehre felyesumh ve men kane merîdan ew ala sefer feîddetun min eyyamin uxer yurîdullahu bikumul yusra ve la yurîdu bikumul usr ve litukmilul îddete ve litukebbirullahe ala ma hedakum. Meyze ev waw atf e. Litukmilul îddete ve litukebbirullahe ala ma hedakum ve leallekum Teşkurûn, yanî manak ji maanî ana bi merwerê, ji maaniyê cejnê inu te şukra Xwedê dikê inu ser temamil îbade yanî. Fe sibha sibha eydê înşallah eger sibe bê wela du sibe bê di hedîsê de hatiye ser Ibn Abbas hatiye hedîsekî wilo piçkî wilo new'en ma dirêj e welakin weke dibê dilexisênê ev mefhûmê Eydê ew cejnê di Îslamê de. Dibêje dibe îza kana ğedat el fitrî wextê sibha eydê ba'ath Allahu azze ve cel el melaikete fil bîlad dineşirin weke roja ew şeva leyletul qedrê feyehbitûne îlel ard dadikevin têne erdê feyekûmûne ala efwahis sikek Ser li serê riya û sikaka şar'a disekinin. Feyunadûne bi sewtin yesme'u yusmi'u men xeleqa Allahu azze ve cel. Çi kesekê li ser wê di kewnê de heye hisawa dikin illa el ins wel cin tenê hisawana nakin. Dibêjin Feyeqûlûn ya ummete Muhammed uxrucû îlâ Rabbin kerîm yu'tîl cezîl ve ya'fû anîl azîm Derkevin. Xwedê Rabbekî kerîm e û dana wî zehf e. Derkevin ji bo hûn biheslênin. Feîzâ berazû îlâ musallâhum wextê diçin mizgefta û cihê li mêjê dibêje Yeqûlullahu azze we cel, Xwedê Teala ji melaîketa re dibêje, Me cezâ'ul ecîrî îzâ amile ameleh? Wextê yek herê karkî bike, ha, ecrê wî çi ye? Dibê feyeqûl feteqûlul melaîketu îlahena we seyyîdena cezâ'uhu en tuweffiyehu ecreh. Yanî wextê yek karek cem te kir, te Heqê tebayî bidiye de, ucreta wî bidiye de. Feyeqûl Allah azze we cel. Uşhidukum ya melaiketî ennî qed cealtu thewabehum min siyamihim şehre Ramadan we qiyamihim ridaî we mexfîretî. Razîbûna Xwedê û mexfîreta Xwedê ew gunhê ku wî însanî kirin Xwedê Teala jê re efû dike. We yeqûlu Teala Xwedê Teala dibakê wa kesê mujteme in ser sibha eydê li mêja eydê dibê feyeqûl selûnî feweizzetî we celalî Xwedê Teala sond xwariye bi izzeta xwe û bi celalê xwe. La teselûnî l-yewme şey'en fî cem'îkum di vê cem'a we de li axîretîkum ji bo axireta we illa a'teytukum hûn çi bixwazin ji Xwedê Teala Ez ê bidim. Ez ê bidim we. Feber însan herîs be ino sibha eydê ez ê çi ji Xwedê bixwazim. Yanî ji niha de yanî yek meselen ji te re şiyand ji niha ji mir ji me re şiyand got got xeyo got telebek telebek we mustecab heye. Ka hûn ê çi telebê bikin? Em ê ji xwe re bifikirin ha. Telebekî wilo mezin yanî bi qîmet bê yanî. Wek ê wextê Pêxember aleyh selatû weselam carkêkî sehabî qencî pê kir yanî xizmeta Pêxember kir aleyh selatû weselam fe Pêxember aleyh selatû weselam got got hacetek xwe ji me bixwaze. Got hacetekî ji me bixwaze. Meyze ê biaqil ê sehabî. Wextê mucerred yanî Pêxember selam got hacetek xwe ji me bixwaze ew ne Ne rast e goya Resûlullah wellahî ez feqîr im. Feqîr bû. Bi hacetî pera bû, bi hacetî xanîkî bû, bi hacetî meselen ka bexçekî bide min ew meselen Medîne tişkî dinyayê de nexwest. Rabû got bisekine mazal pêxember dibêje tişkî ji min bixwaze biseke ez ez ê çi ji xwe çi jê bixwazim. Ji ber ku wextê ku jê xwest pêxember aleyh selam li cem Xwedê dua wî mustecab e. Yanî nayê xejilandin. Fe Dibê wê rojê jêr negotiye heta roja dî. Fikirî ez ê çi ji ez ê çi bixwazim yanî. Yanî ev dinya hanê yanî çûyî ye zail e ez ê çi bixwazim. Roja dî hatiye cem pêxember sallam pêxember gotiye ka te çi çi haceta te heye. Gotiye ya Resulullah urîdu murafeqeteke fil cenne. Ez dixwazim ev cennetê de bi te re bim. Yani hew ji mestir dît. Hew ji vê mestir dît urîdu murafeqeteke fil cenne. Pêxember aleyhissalatu vesselam ma ecêmayî ji talibayî got ew geyreha ya fulan geyrî wê ne got ku ne ev bê min tişkî dî navê ku ne ev bê min tişkî dî navê fe pêxember aleyhissalatu vesselam we'd dayê de welakin got e'innî ala nefsike bi kesreti sucud bi kesreti ta'a wel ibade inşaallah Tê bi min re bê di cennetê de înşaAllahu Teala. Fe sibeha eydê Xwedê Teala dibakê fe we izzetî we celalî la teselûnî şey'en illa a'taytukum fî fî axîretîkum we la fî dunyakum illa nazartu lekum illa nego ez ê bidim we illa Xwedê Teala dibê ez ê ji we Binerim çi çi ji wer çêtir e. Bi carna wek me gotî yek tiştek dixwazê belkî ne li salhê wî bê belkî ne jê re ne baş e. Fe Xwedê Teala nadiyê de ji bo wî ne. Menaeke liyu'tiyek. Be fewe'izze illa nazartu fewe'izzetî leasturanne aleykum atharatukum ma raqabtumunî. Xwedê Teala dibê ez ê we bistirênim. Dibêje roja qiyametê tê însanin hene gunhê wa weke cebel Tîhame. Tîhame çiyayê mezin in. Dibêje dibêje Xwedê Teala dibêje ebd dibêje ev ev çi ye? Ev ne gunhê te ye dibê belê ya Reb. Dibêje setertuha aleyke fid dunya ve seesturuha aleyke fil fil fi fi hadel yewm. Di roja qiyametê de jî Xwedê Teala dibê ez ê te bistirênim. Yanî wa gunhê wî na jê re efû dike û berî dide cennetê. Fe yanî em em pêşiya Rabbekî ezîm in yanî yanî ê ku Xwedê nas nekir tiştek nas nekir. Ê ku ê ku cahil bê bi Xwedê Teala ku profîsor bê şe e'la şehadatê dinyayê pê re bin yanî ti feydê nadiyê de. Wek yê gotî wellahî e'la şehadat roj siba Ti feydê nadin me. Şehadetê diktora wê çin û hemû şehadat wê çin û û xwendina cam'a wê çê û xwendina medresê wê çê illa dersa sefê yekê wextê di gotinê de men rabbuka. Ev tenê wê feydê bidê te. Wextê ku te Xwedayê xwe nas kir, ku te Rabbê xwe nas kir, xelas te. Heqîqet û wicûd te tev de te fêm kiriye we illa ê ku Xwedê nas nekiriye ewî tiştek fêm nekiriye. Fe izzeti we celalî la uxziyekum we la efdahakum beyne eshabil hudûd. Eshabil hudûd ê ku yanî curmê wa heye weke dibê em bêjin yanî hudûd ser wa hene ceza ser wa heye wensarifû mexfûren lekum qed ardeytumûnî we radîtu ankum. Weke Xwedê Teala wextê di heqê ensar û muhacirîn de dibêje, dibê radiyallahu anhum we radu anhu. Bisewirêne ino yanî ji Xwedê razî ne yanî. Xwedê ji wan razî ye û ew jî ji Xwedê razî ne yanî. Em kî ne ku heta ku em ji Xwedê razî bin yanî. Amîn ya Reb. Fe radiyallahu anhum we radu anhu. Bi ardaytumuni we raditu ankum. Fe yanî Ev in bi şekil am wilo mefhûma eydê yanî. Seyda mefhûmê eydê wateya baş e meaniyê cejnê cejna eydê hege em li ser wê bisekinin ji xwe em dixwazin bîrik bîra guhdara ku îro xeleka me yê dawî ye heger pirsên we mabin çi pirsekî ku bala we kişandibûn dikarin bê fedî bê şerm telefona xwe rajênê û deng me bikin 429 101 wê bersiva we bê dayîn û hem jî li ser WhatsApp jî 093 82 80 81 4 weşana zindî Bûyer Erebî. Pirs çi pirsê hebin jî em ê li cem xwe binivîsîn û em ê bersiva wê bê dayîn. Em bên li ser meaniyê cejnê Seyda çi ne? Taban me got ji meaniyê eydê ew meaniyê cejnê ino ev roja hene weke rojek yanî şukur ji Xwedê Teala re yanî. Wextê Pêxember aleyhî selatu weselam çû Medînê jî dît cihû, yehûd rojekê rojî digirin. Fe dibê pirsiye gotiye evna ev çi rojî ye digirin? Gotiye ya Resûlullah hada yewmun salih necca Allahu fîhî Mûsa min aduwwihi aduwwihi we aduwwillah Firavun. Fe yanî fesamehu fe ew wa jî sunneta Mûsa digirtin yanî şukren lillah ino Xwedê Teala ni'metek bare kir ino Seyidna Mûsa û Benî Îsraîl ji destê Firavun xelas bûn wextê ku Xwedê Teala yanî av ji wa re vekir û xelas bûn. Fe Pêxember aleyhî selatu weselam got ena ewla bi Mûsa minkum yanî ino ez ewla bi exî Mûsa minkum. Fe ewna şukur ji Xwedê re yanî dikirin. Fe eyd tê bi mana eno şukur lillah azze we cel ser temam el îbada, ser temam el sihha eno yanî îbadat me kirin, me xetematê Quranê me xwendin. Şukur sîfatê misilman kesê Ekîd e yanî ekîd. Û me weke dibê rojiya xwe me bi temametî girt elhamdulillah. Yani bi mana tê cejn tê bi mana şukur şukur lillah azze we cel yani. Fewxtê ku ez têm ez şukur ji Xwedê re bikim ne manayê ez bikevim guneha de weke xeyrî me yani ino dikevin yani munkerata de. A di duwa yani cejn tê Tekîd dike ser muhafaza ser we we îbadata li we yanî ino îstimrariya îbadetê û sebat ser taetê. Eyd tê tekîda vî tiştî dike. Ne ku wella ino ez xelas bûm îro eywa vêce sibe vêce ez utliqul enane lî nefsî we lî şehewatî ji ber ku me got ino ê ulema gotiye men haddese nefsehu Ennehu îzâ xerace min Remezan seyeûd îlâ mâ kâne aleyhî, berî Remezanê ji guneha û îlâ axirîhî, yanî ew weke ser wî yê şair hatiye gotin, nizanim yanî şairek e, ser ser zimanî hatiye gotin û lo bi şi'ran ino qedeha hazir bikin, weke dibê qedehê xemrê û heta niha nefsa me girêdayî bû û em me nikarîbû ji sibe pê de vêce em ê weke dibê heqê wê jî bidinê de heqê xemrê û nefsê em ê bidinê de. Yanî ne bi vê ne bi vê maneyê ye yanî. Ew îstimrar û îltîzam bil'ekis yanî daîmen qubûla e'mala bi çi tê naskirin? Teban qubûl destê Xwedê Teala de ye. Welakin qubûla îbadata ana ê herê hecê di hedîs hatiye ino ê herê hecê çilo hûn ê zanibin Xwedê hecayî qebûl kiriye. Yanî ji hecê vegereha bi halekî çêtir ku ji berî herê hecê. Yanî berê meselen haşa darû dikirin, piştî ji hecê vegera nema darû hat kê. Xiş dikir, piştî ji hecê vegera nema wilo dikê. Û hekeza yanî. Fe Remezan jî wilo wextê ku ji alamatê qubûlê ino insan jê derket. Bi nefsîk baştir û çêtir. Taban ji meaniyê eydê ê herî gelekî mezin yanî silet rehm yanî furseteke ji ziyarata re ji silet rehm re Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam men serrehu en yubsata lehu fî rizqihi ve en yumedde lehu fî umurihi ve yusa ve yudfa anhu mîtete su felyettaqîllaha ve liyasil rahimeh. Yanî dibê ê ku bixwaze emrê wî dirêj bê û rizqê wî fere bê û Xwedê Teala mîtet su yanî xatîmet su jê dûr bêxê bera silet rehm bikê. Fe taban ew mesela emrê dirêj hinek tefsîrat wê hene yanî belkî ne ne mecale wê ye yanî welakin manek ji maniyê wê ne ino wele ino emrê însan dirêj dibe. Sihet û selametiyek jî biqedîn. Bi sihet û selametî ev maneke ya dî dibêjin ino wextê ku însan qenc bê piştî mirina wî alem ew ew sîreta wî ku xelk bi qencî behsê dikir esîre el hesene emrekî dî ye jê re weke ino Hê sax e û xelk bi behsa wî dike bi qincî. Ya dî yanî meaniyên însanî di eydê de hene meselê feqîrî ye, feqîr û têr û yanî ev ê têr li ê feqîr dimeyzênê û weke tu bê ziyarat çêdibin, tekaful îctîmaî bî mane çêdibê. Ya dî manek nefsî tê de heye, mane cejnê ino ev meheke me kebih Ji şehewatê xwe re, ji xwarina xwe me hed av, ji ava xwe me jêr danîbû. Fe îro nefis divebê ne ser ne ser munkerat e, welakin ser mubahat e. Dîsa yanî sibha wê ne, yanî roja eydê hinek yanî ji ber ku mehek sax teban heta sihhiyen jî ino wext ins mede neewdiye xwarin û avê ji ber ku Adetin wê hatin guhertin ji ne wek salê. Fe wextê ku tê roja ewil zikê xwe bidê ber wa yanî Xwarinê giran. Xwarinê giran û fêkiyê eydê û îlâ axirî fe tesîrê siheta li siheta wî dike yanî. Fe Xwedê Teala dibêje kulu weşrebu wela tusrîfu innehu la yuhibbu el musrifîn. Ya dî manek îctîmaî tê de heye ino weke wilo di mujtemeyê me de Yanî zarok digerihin û weke dibê ziyarat û elaqat û. Hek êk bi riya we bi hev nedike cî dibe firset ji hev dûr bin. Êk ji hev xeyîdî bin li hev tên. Yanî teysîre ser fuqara a wê rojê feqîr ew jî weke dibê ew jî weke dibê xwarinek xweş dibînin, cilikî xweşik dibînin. Yanî meselek îctîmaî jî tê de heye meanîya eydê. Belê Seyda. Em ê bersiva xwişka me bidin piştre em ê herin beşê xwe dî ji bo ku neçê. Dibê Seyda ana la aqdir ala siyam kil am عندما أصوم يصبح عندي التهاب أمعاء شديد وعندما أقضيها مع فترة يصبح معي نفس الشيء مع العلم أنه صمت 15 يوم هذه السنة وحدث معي نفس المشكلة وقال الطبيب علي بشرب الكثير من الماء والسؤال آه والسوائل عفوا أرجو الرد نزانم پرسگرێکا وێ. بله واضحة يعني انه انه وقتی روجي دقري مشكلة الجمي هي التهاب امعاء يعني او كولونا او كاتشيا يعني الجمي هي او مشكلة ف يعني حياة جوري برا خوشكامكي لارا لارا يوسف حياة جوري برا قضاء بكي مثلا صبا روجي كن هنا يعني مثلا روجي صباطي وزستاني هش ساعتن برشيبون نينا تيبون نينا وسر هفدو نقرا انا وقت انسان سر هفدو دقريت تعبي اما وقت روجك قرت مثلا كاري دشنب وبيشنبه يعني جبو خاطري دوري هفبن تعدلت نوي فحياش وري وكا خدي قوتي ومن كان مريضا او على سفر فعدة من ايام اخر اما وقت داوي تخو جربان جي نو قضاء جي تنكاري بكي حنگي و كفاره خو بدي. Xwişka Fewziya dibêje xwezî bernamec bibe heftane piştî heyva rojê. İnşallah. İnşallah. Seyda dema me jî kurt mayî bi rastî lê em dixwazin hûn vêna ji me re bêjin gelo cejn ji kê re ye ew em ê bi vê dawî bikin. Belê. Kerem kin. Taban cejn ji wa kesa re ew kesê ku rojî girtin ew kesê ku hîfaz ser îbadetê kirin. Wê negirtin Seyda. Wellahî yanî ew cejna wan e, cejna eyda şekira û cilika ye yanî ji wa re. Ema wek me gotî yanî kêfa herî xweş û mezin li saîmî ferhetan. Ê bi rojî inne li saîmî ferhetan ferhetun inda fitrihi we ferhetun bi liqaî rabbîhî. Fe ew însan wek ê alim digo kullu yewmin la asîllahe fîhî fehuwe îd. Û ê gotiye gotiye leysel îdu limen lebisel cedîd we innemel îdu limen ittaqallaha we xafel weîd. Eyd ji wa re kesare ye. Roja dibê melaîket dibêjine Cibrîl eleyhisselam şeva Leyletul Qedrê dibêje ma fealallahu bi îbadihi ew bi hewaicil mu'minîn feyekûlu Cibrîl eleyhisselam dibê nezarallahu hazihi'l leyla dibê vê şeva hanê li hemû kesî meyzand fe efe anhum we gafara lehum illa arbaa mudminu xemr ev yek Aqun li walideyhi di do, qati'un li rahimihi sisê we muşahin ew kesê ku hiqd û kîn û buxd dilê xwe de dihilênê. Fe eyd ne ji wa kesa re ye ew kesê ku yanî rojî negirtin û qiyam qiyam Ramadan nekirin bê uzur. Eyd ne ji wa re ye ew kesê ku yanî weke dibê leysel îdu limen lebisel cedîd we innemel îdu Limen xafe Allahe ew ew ittaqa Allahe we xafe el-weîd ew emîne el-weîd. Belê. Seyda guhdarek me yî dijî şandiyê ji bo dibêje mesela birandina mehrê ye ger bêjin di navbera her du cejna de dibêjin di civakê de dibêjin ev tiştaya yanî guneh e yan heram yan çênabe. Mehr mehr neqebîne her du her du eyde taban evna te esas şerîetê de jêr tune ye. Yanî munasebek wê heye munasebek xarcê yanî dîn e yanî weke em karin bêjin di dîn de yanî weke girêdayê bi xurafata ve yanî. Ema ke şer'an tiştek tê de tune ye. Neqebîna her du eyda de mehr tiştek tune. Baş. Û ji bo zika zêr seyda û siyara wesîleti neqil ew jî pirsek ji me re hatiye. Nîsabê çiqas û çiqas bilmî yê gerek bidin? Zêr wextê ku nîsabê wê 85 gram zêr in. 85 gram zêr nîsabê zekatê ye ku çêbû û ne ji bo zînê ye wê zekata wê derxê tinên û nis bilmî ye. Û ku ji bo zînê be? Ku ji bo zînê bê hudûd el mu'tad yanî ino yanî tebeqa wê ne wê kemiyê li xwe dikin meselen em ê bêjin 100 gram 200 gram her yek her yek tebeqek wî heye meselen. Fe wextê ku zêdeyî wê yanî weke em bê zîne fahîşe ku li xwe neke zekat ser nîne. Ema ku zêdeyî wilo çêbû ew bi niyeta ino ev zêr rasmalek e û girêdayî ye ji bo weke dibê rojê teng û reş divê zekata we bide zekata we do nîv serê sedî. Ema zekat ser seyarê wextê ku seyara malê bê ya wî şexsî bê zekat ser nîne illa ku bi niyeta tîcaretê bê. Tamam. Gelek spas ji bo Seyda bernama me jî bi dawî bû xeleka me jî bi dawî bû wextê me jî bi dawî bû destê me ji we nabe doh bûn be pêşwaziya rojiyê kir va îro em xatir ji we dixwazin bi hêvî min ku ev bername bi dilê we bû we sûd jê girtibe em ê cejna cejna Remezanê li we pîroz bikin ji ana de we re bûm li pişt mayîkê Îmad Xelef hevkarê min jî li ser weşana zindî kontrolê jî silavê we ji we re ne em ê digel deayekê li cem Seyda înşallah ku dea me jî qebûl bibe cihê wextê qebûlbûnê be înşallah kerem ki Seyda. Amîn ya Rabbil Alemin. Dawiya vê bernamejê ez jî ez şukra te dikim mamosta Îmad. Û şukra kadrê me ê îzahî tevî û ez şukra yanî kadir û îdare tev de ku ev furset dan me ev sala siye em tên vê bernamece me em diqedimênin û hêviya me ji Xwedê Teala ye ku me û we û guhdara û temefeşevana tima me inşallah Xwedê Teala me bike dawiya Remezanê de ew ê kesê ku Xwedê Teala ew ne aza kirin ji agirê cehenemê. Ji ber ku hedîsa pêxember dibêje aleyhisselam dibêje roja talî ji Remezanê Dibe Xwedê Teala ya'tiqu fîhî rîqab bi qederî weqas rojê Remezanê yanî 29 rojê Remezanê roja dawî bi qay weqasa Xwedê Teala yanî ya'tiqu rîqabe fîha mîne ennar. Fe Xwedê Teala Allahumma nes'el eno ya'tiq rîqabena mîne nar we saeta we xweş. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme teqebbel salavatena ve siyamena ve qiyamena ve cemi'a taatina ve cealna ya Rabbena min utaqai şehri Ramazanil mübarek. Nes'eluke ya. يا رب أن نكون من المقبولين عندك يا رب. نسألك أن لا نكون من الذين لم يستفيدوا من صيامهم إلا الجوع والعطش ومن قيامهم إلا السهر والتعب. نسألك يا رب أن تتقبل منا شهرنا. نسألك يا رب أن تسلم رمضان لنا وتسلمنا لرمضان وتتسلمه منا متقبلا. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.